күндү подписчиктар! Бүгүн биһиги Дмитрий Ильич уонна Светлана Ивановна Семеновтарга кэлэн олоробут. Семеновтар дьиэ кэргэн типографияҕа бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыахтарыгар диэри олус таһаарыылаахтык, бэриниилээхтик үлэлээбиттэрэ. Дмитрий Ильич, Светлана Ивановна типографияҕа хайдах үлэлээн саҕалаабыккытый? Мин 1980 сыллаахха Новосибирскайдааҕы полиграфическай училищены бүтэрэн бараммын кэлэммин ручной наборщигынан үлэлии киирбитим типографияҕа. Онтон үлэлии сылдьан ол кэлэрбэр наһаа үчүгэй коллективка түбэһэммин адьас дьиэбит курдук киирэн хаалбыппыт онно. Оччолорго Петр Михайлович Массаев директорынан үлэлии сылдьар этэ. Уонна сүрдээх үчүгэй билиҥҥи ветераннарбыт Мария Михайловна Дьячковская, Светлана Павловна Монастырева, Татьяна Петровна Сменникова курдук таһаралаах үчүгэй үлэһиттэр бааллар этэ. Уонна саамай главное мин наставнигым Билигин адьас убаастыыр ветераммыт, коллегабыт, подругам Мария, Михаил, Мария Семеновна Савина бастаан үөрэххиттэн кэлэрбэр сүрдээх элбэх көмөнү кини миэхэ биэрбитэ үлэҕэ киирэргэ. Сразу кэлэрбин кытта хаһыакка туруорбуттара, ол онно сүбэ-ама кини буолбута. Ол үлэлии сылдьаммыт 1992 сыллаахха эмиэ комсомольскай путевканан үрдүк үөрэххэ үөрэнэ Львов куоракка барыахтаах этим. Ол сыл Леонид Ильич Брежнев суох буолбута, өлбүтэ. Онно үрдээх хайда эрэ момент буолбута, траур бөҕө буолбута. Ол иһин хайда эрэ гынаммын ол сыл үөрэнэ барбатаҕым. Онтон эһиилигэр 83 сылга Московскай полиграфическай институкка үөрэнэ барбытым. Ол баран оттон кэргэммин Дмитрий Ильиһи көрсөн ситэ үөрэммэккэбит. 85 сыллаахха төннөн кэлбиппит. Москва куораттан. Москва куораттан манна төннөн кэлэхпит дии. Онтон мин 1986 сыллаахха кэлбитим Чурапчыга уонна 1987 сыллаахха типография үлэлии киирбитим. Бүөтүр Михайлович Массаев баар этэ. Это кини ылбыта. Үлэҕэ үөрэ-көтө. Рабочайынан киирбитим бастаан. Онтон сибилиэй суулларан кумааҕы быһаан Үлэм оннук этэ. Полиграфист уустук идэлэрин барытын баһылаан. Массыына ылбыппыт, онно массыынаҕа уоппардаабытым. Онтон Гаврил Гаврильевич Попов кэлэн кини үөрэххэ ыыппыта. Ону курска бараммын аҕыйах нэдиэлэ курдук үөрэнэн кэлэммин печатник буолбутум. Ол ханнык куоракка? Якутскай. А, Дьокуускайга диэ. Икки тыһыынчалаахха. Уонна ол киирэммин Офсет көмөлөөн. Хата икки үс сыл курдук саҥа олох хаһыата таһаарбытым. Оччолорго саҥа олох хаһыат тираһа төһө этэй? Примерно икки тыһыынчаттан тахсан иһин буола сылдьыбыппыт. Ол иннинэ 80 хас сэттэ сыллаахха дуу хайдах дуу 4 тыһыынчаттан тахса сылдьыбыта тираж. Ити офсет массыына төһө түргэнник бэчээттиир этэй? Били урукку массыынаҕытын кытта тэҥнээтэххэ. Түргэн бөҕө буоллаҕа дии. Түргэн бөҕө буоллаҕа дии. Тута араазы баһылаабыккыт дии, үөрэммиккит дии. Ата мин үөрэнэн кэлбит киһи быһыытынан баһылаабытым. Урукку туохха линотип баар даҕаны били уот им барар даҕаны линотип тоҥон хаалар, онто хаһан уот кэлэн, хаһан ол иирэн, талан аны илиинэн барытын версткалааннар хаһыат сүрдээх бытаан буолар этэ. Даже Хаҥа дьылга биир Хаҥа дьылга тоҕус чааска 31 чыһыла тоҕус чааска бүппүппүт. Ону хаҥа дьыллаабатах кэмнэрбит баар буолааччылар оннук. Уонна били бастаан мин үлэлии кэлэрбэр типография редакция биир уһун көрүү эти улахан дьиэҕэ баар этэ онно оһоҕунан оттуллар этэ. Ону кочегарбыт ин хайаатаҕына оһох ин оттооччубут оннук эмиэ баар буолар этэ. Тымныы баҕайы оһоххо туран илиибитин иттэ-иттэ били тимиринэн заказ талар этибит. Онто кэнники били компьютер кэлэн компьютерга эмиэ курстанан бу Чурапчыга Арчыга үөрэнэн версткабыт барыта компьютер буолбута. Кинигэҕэ олорон кинигэ иһин талар этибит компьютеринэн. Онон быдан чэпчэки үчүгэй уонна главное үчүгэйэ диэн били уруок сыыһа хаһыакка иһин бардаҕына хайаан даҕаны били букваҕын иһин уларытаан аны линотипка хайаан да талыаххын наада буолла строканы билим буолла компьютерга наһаа үчүгэй били араас уларытаҕын хайыыгын онон бүтэн быдан чэпчэки буолбута үлэбит. Онто ти компьютердар кэлиэхтэрин иннинэ туохха версткалыыр этигитий? Улахан били верстальный туох баар этэ стол ол онно хаһыакка турааччылар холон Анастасия Михайловна Смирникова постоянно кини барыар дылы үлэлээбитэ ону барыта илиинэн эмиэ ол онно били туох баар рама баар тимир ол онно версткалыыллар шапка диэн билэн төбөтө талыыта илиинэн Онтон кинигэни версткалаан хас сыллаахтан киирбитэй? Туохха да урук илиинэн эмиэ заказ кинигэ биирдиилээн баар буолар этэ. Ити антаак кэнники буоллаҕына то постоянно кинигэ баар. Урук аны заказтар таблицалар им постоянно били кумааҕыга тахсар буола компьютер буолан илиинэн суруйааһын ол иһин заказтар тыһынчалыынан иккилии тыһынчалыы курдук заказтар киирэллэр этэ. Били тэрилтэлэртэн путевка иин курдуктар элбэх заказ элбэх буолар этэ. Онно үлэнэн эрэ буолбакка Петр Михайлович сүрдээх тэрээһиннээх баайтык үлэлэппитэ. Масса били субботниктар бөҕө буолаллар этэ. Аны ону тэҥэ сынньалаҥ да баар этэ. Били чугастааҕы илин эҥэрдэр типографиялар хайын аайы Мындаҕаайыга, Аммаҕа көрсүһүү, Тааттаҕа көрсүһүү, онно күрэхтэһии, үрдээх үчүгэй тэрээһиннэр бааллар этэ. Уонна кэнники үлэлээн баран били профсоюзка үлэлээбитим. Ол кэмнэргэ эмиэ школа оҕолорун, төрөппүттэр оҕолорбутун барытын саас аайы постоянно ити сынньалаҥ паркаларынан сырытыннарар этибит. Ону таһынан Гаврил Гаврильевич редакторда олордоҕуна Кустук детсад ээ Кустук били лааҕыры кытта дуогабардаһан хас да сыл оҕолорбут ону босхо сынньананнар Онон эмиэ үчүгэй баайы тэрээһиннээх үчүгэй баайы буолар этэ. Онтон Сайын аайы Аммаҕа киирэ. Сайын аайы Аммаҕа киирэн сынньанан, оннук уже тэрээһиннээх, оннук уже күргүөмнээхтик коллективпыт үрдээ үчүгэйдик үлэлээбиппит. Хас сыллаахха сэбиэдиссэйинэн анаммыккыный? Арай 2 тыһыынча. Онно пенсияҕа тахсыахха үлэлээбитим. Үлэлээбитим аха. Ону таһынан тол верстка олорбутум. Оччолорго төһө элбэх киһилээх коллектив этэй? Оттон иһин биир постоянно те сүүрбэччэ иһинэн таһынан буолар этибит. Үрдээх элбэх үлэһиттэр кэлэн үлэлээн барбыттара. Уонна саҥа олохпутуттан оттон киин республика хаһыаттарга элбэх журналистарбыт бардахтара дии, үлэлииллэр. Онно холобур ааттыахха сөп ким Полушкина Галина үлэлиир да улахан хаһыакка, Аграфена Кузьмина, Оксана Жиркова, Борис Павлов элбэхтэр. Раиса Спиридоновна. Соторутааҕыта үөрэммит куораккытыгар, билсиспит куораккытыгар, Москваҕа сынньанан кэлбиккит. Онно үөрэммит иин сирдэргитинэн сылдьыбыккыт дуо? Былырыын холбоспуппут 30 сыла буолбута. Уонна алтон хааспыт иккиэн биир сыллаах буоламмыт алтоммутун туолбуппут, ону оҕолорбут путевка бэлэхтээннэр бэрт сардаҕа сынньанан кэлбиппит. Уонна ровно 30 сыл анараа өттүттэн кэллэхпитий. Онно сылдьан оттон били полиграфическай институту көрбүппүттүм. Дмитрий Ильич бэйэтин институтугар кэлэн баран дьыбатахпыт. Оннуттан ол основном итиэҥэр сыртахпыт дии. Вот наһаа үчүгэй да сынньанан, үчүгэй баайдык көрөн истэн кэлбиппит. Байкал кинотеатр уларыйаабыт. Маҕаһыын буолбут. Оҕолоргут эһиги туйаххытын хатаран бу хайысхаҕа үлэлии сылдьаллар. Оҕолоргут, сиэннэргит туһунан кытакыратык кэпсээн эр. Түөрт кыстаахпыт. Улахан кыспыт Антонина Ректаем дизайнера. Үс оҕолоох билин оҕотугар олорор. Игирэлэрбит Лена копи-сервиска үлэлиир онтон манна оҕо семейнайынан кэлэн манна коника үлэлии сылдьан билин эмиэ оҕотун көрөн олорор. Надябыт буоллаҕына компьютерга дьэ сыһыана суох Надябыт баар. Ол оннугар да иистэнэр уонна уруһуйдуурун сөбүлүүр. Продавецтаабыта эмиэ оҕотугар олорор. Онтон кыра кыыспыт буоллаҕына графическай дизайнерга үөрэнэн баран билигин копи-сервиска дизайнерынан үлэлиир. Онтон сиэннэргит хас сиэннээххитий? Түөрт күтүөттээхпит, аҕыс сиэннээхпит. Светлана Ивановна иллэҥ кэмҥэ эрэн иистэнэҕин, билигин билигин даҕаны сакаас ылаҕын дуо? Ааһаттан сезонунан көрөммүн иистэнэбин. Этэрбэс этэрбэһинэн, түлээҕинэн уоннаттан коллективный заказка олоробут. Толоробун. Иистэнэбин. Мин биир дьарыктаах буолабын. Уонна бу Саҥа олох хаһыат үбүлүөйнэй сылынан тугу баҕарыаххыт этэй? Саҥа олох хаһыаппыт 90 сылынан итиитик истинник коллектива эҕэрдэлиибит, үрдүк ситиһиилэри, үлэлэригэр өссө даҕаны үрдүк чыпчааллары, кытаанах доруобуйаны. Уонна сурутуҥ Элбэх ааҕааччыны. Элбэх ааҕааччыны. Дмитрий Ильич, Светлана Ивановна кэпсээҥҥит иһин махтал, олус сэргэх кэпсэтии буолла. Кытаанах доруобуйаны, чөл туругу уонна да бары кэрэни, сырдыгы баҕарабыт.